So people, mi find dis video inna mi draft, but it late, but mi still a post it. Fi those who never see Bling Alive when Lady P did go up inna her box and a try help dem wid lie and information and all a dat. And then, yuh know, it really surprising when Lady P come out a when Wadi and a talk bout di $25,000 weh dem collect fi help Ivany. Yuh know, it is really, really surprising, and she a get a lot a bashing in regard to weh she go up on her live go talk, and also how wi, yuh know, dat try, well, how wi a try fi get baby eyes from Ivany. So unu just listen to di video and then, yuh know, unu like, comment. Yeah, and thanks for all who subscribe and continue watching. I'm gonna look him up already. Well, I know Bling, Blingers, Blingers, Blingers. Yeah. Listen now, man. Only listen to di Obeah man now, and RT attack. Listen to di Obeah man. After 11 o'clock, wi talk to unu weh mi and Bling a seh. Then tomorrow morning, wid di case now is digging up who wi are, weh do wi are, weh one bloodclaat name. Yes. Di case is not qualified. So wi a go fi him bloodclaat now. Yes, guys. So everybody need fi understand dat. Mi tell unu, wi a go fi everything pon him dirty bloodclaat. Because guess what? If Ivany can't have di baby, him can't have it either. That's why mi a ask yuh, Lady P, if di bwoy nuh have no file. Mi dig him up already. How di police understand when him drive without license, registration, and look at police, look at driving charges, nothing. Wi hear seh di bwoy tek coke too. Anything go so Dem catch weed, yeah. Him get arrested fi weed inna him car one time. Dat deh pon him file also, but that's Hey, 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 hey. Lawyer sing pon both side. So use alligator. Oh God. If you don't know, Bling, yuh know seh, yuh know seh mi see it from weh day. Mi feel this from weh day last night. Mi dream see this last night. Now mi know seh she underneath spell. Mi know, mi feel it from weh day. Mi feel it from weh day, Bling. I believe it or not, and mi feel it. I feel it from weh day. And mi dream see this weh a gwaan last night. Let mi tell yuh people, there's nothing weh prayer cannot resolve, prayer can't fix. Yuh get mi? Because yeah, mi remember one time mi tek one big risk. Mi nah go talk about cause mi can still go a prison fi it. And mi pray mi way through and see mi deh so now mi coulda deh a prison 13, 15 years. Yuh get mi? A prayer bring mi through. So in all being said, if Ivany a pray and believe, God can fix this here because God fix a lot of stuff enough of weh so right now. Yeah, that's true. But watch this now. We are sinners. Don't forget that. We nuh clean. We nuh clean. We have issues. All right. With everything weh said and done, people, watch out levels here. Yuh see, when mi go over deh and a reason wid her, everybody see di viral thing. Wi a talk bout Owie, wi a talk bout di baby, and mi a tell her, seh, yuh know what? Open up Owie to di baby. Mek Owie have access to di baby, and yuh keep yuh feelings outside. Ray, ray, ray. All right. Now, watch this now. She seh she a fight fi di baby. People, unu looking at di thing now. Everything come to a closure. Yuh hear weh dem just seh a while ago? More charges add on, new charge. So when mi a try fi seh to yuh, how it is right now, unu need fi just face di reality. How it set up now is fi di baby gone. All right, mek mi ask a question. Di people dem weh live a foreign, weh deh America, mi nah talk bout England and Canada and Jamaica, different. Di people dem weh live America, weh a citizen and green card holder, a lie mi a tell? No. No, sir, no. That's why she need a good fucking lawyer. This girl And that is why mi tell her seh this is a ever-ending war and a spirituality. Yuh know, see, a be a confusion and be a bloodclaat thing a go on and thing, people. People do not feel into di energy. We see it now, RT. We see it. That's why yuh have some lawyer where when it come on to di baby, they ask who is there, even with di court. They'll put di baby in a family member hand. So, and if she get di lawyer, di lawyer Member over here. Ivany not a family member over here. All right. No, but Bossy, di lawyer can fight Owie and mek di court know seh him unfit too. Yeah, but and dem know di pickney a go go inna foster care. No. So we have to choose. Wait. Dem will ask Ivany. Di lawyer will ask Ivany if there's anyone, and once that person can go and show up. Listen, RT, mi do this already. My brother have how much, must be five pickney. And none a dem can rate it. And di lawyer ask him, Ask dem if there's anyone. And dem tell seh him sister a New York. I remember five pickney mi have, and him put di phone number and everything. And dem ask first about close friends, family members, and those things. So if she can trust somebody, because dat lawyer will fight and mek di bwoy don't get di baby either. Mi a tell yuh, dat lawyer dem go and know seh di bwoy deh unfit too. And di baby nuh go out inna fi him hand either. Blingers, di file dem weh I dig, di file dem weh I dig up, only a single mother from her child. And yuh know why? Because of di dirty people dem, RT. Also, as in not a American, have no American documents. Di problem is, a di baby, a di baby it become. Yuh know, we try to run away from dat story, and we try to keep away and focus on Ivany, yeah? But it come now to be wherein now, a di really, a di baby a di target, which we know, we just nuh waan talk about it. But it boil down now, is di father gwaan get di child or a foster care? All right, so I have a question, guys. This is not Ivany first pregnancy, right? And if she lose one already, yuh know, and she come up here, so if God did know seh dem a go tek away child from her, why would God bless her womb to have dat child? I feel like seh God bless her because God know dat child's gonna Together, God is present. That's why we a gonna need some prayer warrior after this. Yeah, but prayer, prayer, prayer. Well, I know. But listen up. But prayer go with action. This one bag a pray, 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 and no action, and no, weh, weh, prayer and faith and weh di action? We haffi move. Nothing nah drop from sky. Yuh know, man, nothing nah go just open so. So weh mi a try fi tell unu seh, I know seh di action fi we cramp. We a chat, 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 and we cyaan do nothing. We nah move. Everybody a been a pray from it start. But what mi know, di prayer gwaan wid di action. A one ting mi learn now, RT, yuh cyaan just get up and pray without confessing your sins first, yuh know. Yuh think mi can go pray wid somebody and mi know seh mi a live one dirty life? Mi haffi confess and repent fi 3 days before mi can pray wid somebody else. So some prayer nuh mek no sense. Yuh haffi confess, repent to your sins, and clean yourself before yuh can pray fi somebody else. That's what I believe in. So pray and pray and pray, but yuh know yuh heart dirty, yuh a do likkle dirty stuff. It nah go work out. Yuh haffi cleanse yourself first. Likewise, she can pray fi herself too. I just came up here to talk a little bit about the seriousness of it. Miss, we really know the seriousness of it. As far as her name even going to the White House. Yesterday, a debrief was sent to the White House in regards to the charges in which she was charged. She's also in JCAC system, the defense system, and we must understand that there's more charges that are going to come down because more officials, this is out of the state of Georgia's hand at this point. But if lawyers want to take on the case, that mean they know they can. Well, I know, mi Lady P. Sorry, the Lady P fi override yuh. What yuh seh about White House? Lawyers want to Lady P, is not any lawyers can handle a case like this. Anti-terrorism is not something that a local lawyer. What yuh seh about White House, girl? I'm sorry, lady. I'm sorry fi interrupt. Yuh seh something about White House. Go back with the story. Because she was charged underneath the Patriot Act that was passed in 2001, the state of Georgia has to send a report to the Department of Defense, Department of Homeland Security, and also a particular department within the White House in regards to this matter. So this is not just about a simple charge that is local in Henry County and or by the state of Georgia. This is considered a national threat to the United States when anyone is charged with terrorism threats and terrorism. So it's not any lawyer can handle it. Selected few individuals in the Because prison time in deh today, no, people. Prison time in it too. So that's why we need to know seh a big thing. Prison time in it too. It's not only deportation. It is not as simple as many can think. Because of the Patriot Act that was passed in 2001, the matter is beyond just the state of Georgia. I don't think in any realm she recognized the danger she put herself into by stating the things she stated publicly. Whether she had the intent or the ill intent of doing it. Ivany case will become a case law because of many different principles of law. One, criminal. Secondly, immigration. Third, national risk. Are the three IS. And yuh know what I saw on Google today? Somebody post on Google the video with the dog long, long time ago. They post it up the other day on Google. People wicked, eh? That video is a long time video and somebody post it on Google. So if immigration type it or, we don't know if it's a Jamaican just mess up. It's not Dem just mess up. Individual being wicked. Even us who's on this media is recorded and it's forever in a social realm. Once it's in the social media, it can be used. It can be used as a defense. It can be used as a prosecution. We must all understand that going forward. When we say things, whether we mean it out of anger or not, it can be the best speech we regret. That's true, because I said I threatened somebody the other day. Yuh get mi? And mi afraid, no, mi afraid. But guess what? Lady P, yuh know seh though. 3 day. Well, I know. Mi seh mi gone mad out fi 3 day, yuh know, so dat a save mi. I have my doctor letter, mi have prescription a tek, so and dat alone a save mi right now if police deh come. Alright, a mad out, dem nah go lock mi up. Mi put right back a Bellevue, my love. Dat alone a save mi. Lady P, look here. Yuh know seh right now, I right now just chat lightly now and everything. 'Cause these shit are real now. Mi know, yes, yes. Mi learn mi lesson. Nobody go inna yuh head and Mi learn mi lesson, Blinga. We deh yah so mek we do we likkle internet sitten weh we do yah so. That's true. And a just that. Nobody. And we have to remember too, Henry County really digged her in. They did not indicate whether the threat was domestic and or whether the threat was international. Now it's up to the federal authorities to determine that. Mi a get one message now, guys. Her sponsor had taken her name off. It is alleged that her sponsor has taken her name off her immigration form. She don't have a sponsor. She needs a US citizen sponsor. The sponsor has a order protection against her. Jesus God Almighty, Jesus Christ. Because the sponsor in herself can lose all ranking and honorable, a dishonorable discharge if she continues, and she was taken off before majority of these things happen. We must understand that context matters. This is All of these are allegation. You get me? We need to contact a direct lawyer and get your advice. I am not a person who comes up here with allegations. I'm a person who comes with facts. These are public information that anyone can read within their scope of their time. The national threat and the National Patriotic Act is not an allegation. It is evidentially passed by Congress and also passed by the Senate and also signed at the time by the president who was in office. No one or any entity would just get up and charge someone with terrorism act and count of two terrorism threats and terrorism act unless they have a bounty of information to deem that information. What is going to end up happening is that Henry County prosecutors turn it over to the state of Georgia, and then the state of Georgia has to let all the different entities know, whether it's JCAT, whether it is Department of Defense and the White House, because it's all in the game. RT, check your phone. Me, look up the U.S. Patriot Act in 2001. That is where this is all stemming from. Miss Bling. That law. Thanks for your time. Big up yuhself. Yuh a real woman. Nuh care what nobody waan seh. Mi sit down. Fun damn shit. Mek dem go. RT boss, big up. Nuff respect. Miss Bling, look, yuh know. Mi sit and mi watch this a gwaan from Friday. Mi nuh see one rankers come out. Oh God, man. Hold on, Lady P. Hold on, hold on, Lady P. Even if dem nuh have nothing fi seh inna two cent, come seh, "All right then, guys, Ivany was one of our rankers. We could try contribute something fi her." Miss Bling, nuh care what nobody waan seh. Yuh a good heart. Dem haffi go come out when mi call dem out, man. Wait and see, mi just waan hear much money. Wi do di bagga bagga over yah so, yes. But when it come on to help people, yuh a number one pon di rank. Mi nah talk bout dat. That's true. Dem haffi go come out, and anyhow dem nuh come out, mi a see all a dem. Miss Bling, mi sit from Friday, mi a seh, no, this can't be real. Nuh care Ivany ways deh weh Ivany have, 'cause everybody have a fault. Everybody have a fault. And mi sit and mi watch. Dem nuh haffi come and seh, and bring down Ivany, yuh know, but wi know Ivany have har ways 'cause she's not perfect, but we are all Jamaican. And mi nuh see one rankers go pon dem platform and seh dem try contribute, pick up some something fi har, fi help pay di lawyer dem. One Miss Bling, and mi nuh care weh nobody waan seh. And dem seh mi a look clout. How mi fi look bloodclaat clout when dis a woman yah and mi deh pon live all di time, more time? Like, what kinda clout? My clout, mi get my clout. Alright, okay, alright, I'm sorry. If Jabbas and Road Dogg did, I never see it. I'm sorry. I'm sorry. I never see Jabbas and, I never see. I never see, but mi a look. Wait. So Jabbas, okay, that's good. So Jabbas beg money, so that mean wi can put. A nuh money him beg, him go, him must talk like facts, like, yuh know, dem nuh fi judge har or what. Oh, he spoke on it, okay. But mi a look and seh, nuh care, nuh. Mi a tell yuh, wi waan hear how much a di money. Mi have a shock fi unu. Wi waan hear how much a di money, and all World Dawg a go come help mi beg mi love, and World Dawg and Ivany nuh talk. Of course. So watch when mi done and talk to my World Dawg. Wi a one Jamaican same way, under one nation. Ivany have har ways, everybody pon God land have a bad part bout dem. Everybody. Mi know di dawg a go run out and come help mi and RT and di Blingannaires and Royal Family beg. Yuh see, Taya, Taya was no friend to Ivany. Yuh waan disturb fucking woman, man. Wicked. If yuh listen this live, Taya is off fi di social media. If yuh listen this live, Taya, see mi page. Mi nuh fake, mi page nuh fake. Yuh a wicked, wicked piece a gyal yesterday. After yuh collect it, it 3,000 odd. She send one message, come tell. After wi deh pon di live, mi and wi have some top people weh help wi, like, fi move forward now. Yuh know, like fi get lawyer, pay lawyer, go deh, go find out everything and jump in and start di process. Wi deh pon di live likkle while. Nurse Brown just seh, okay, Taya seh fi tell Bling seh fi drop it, fi done, end it. That's what she seh, Taya seh. That's what Nurse Brown seh, Taya seh. Unu know mi long bloodclaat time, so my head chip pon a likkle, likkle tiny shit. 'Cause mi head did chip from when dem did seh, Vani seh dem never ask wi fi help. Which mi understand dat and mi accept dat. 'Cause mi nuh idiot. Mi just gwaan like idiot. Now, yuh waan tell mi seh yuh nuh rich. Wi nuh see yuh a do nothing fi wi see seh, yeah, da girl yah have har thing together, Ray Tay, she can Ray Tay lazy. Look pon di fucking platform weh di Blingannaires and di Royal Family put together. Look pon di platform weh wi have. If di lawyer seh 10,000 right now and wi bloodclaat siddung pon di live yah, and mi put on my pussy print and batty ride and call Derek fi come dance. Mi nah ask unu. I get it, of course. Miss Bling, mi tell myself, man, know seh Taya nuh real. Yuh memba when unu a seh fi go bail Ivany, and memba RT boss seh to him seh, Taya, yuh have a car? 'Cause dem seh car cyaan use. Taya shift up. All now Taya nuh answer. Mi nuh even memba di day deh. If yuh seh Ivany is yuh friend, best friend, all now Taya nuh reach a Georgia, yuh know. She cyaan have di man name, so she cyaan put it pon a bail. All now Taya nuh reach a Georgia. And if yuh friend get inna problem, Miss Bling, and yuh deh a work, yuh beg yuh boss sometime, since yuh have an emergency, dem a give yuh di, dem have different things going. And not only that, look, mi know, mi nah seh nothing mek dis look a way. Mi and Ivany nuh close, mi love. And a mi birthday, and unu ask mi what mi do. That's why mi give it thumbs up, Miss Bling. So when dis bloodclaat yah done, mi seh di whole a unu better find a lie and send mi, else dis nah done. And that's why mi give her di flowers, 'cause it was your birthday and yuh put it aside. True. And people must, mi birthday. People must, people must, lion mi get. Yes, mi might get di money, but mi need fi see lion dem a run cross di screen so. People must look into things and seh, Miss Bling and Ivany inna bench and batty. And all mi a ask, Mama Sweet, dem a talk bout Mama Sweet nuh do media. Mama Sweet nuh do media, but as Ivany click a live, a done Owie and Karina. Mama Sweet deh pon di live. But Mama Sweet nuh do media. Those were no friend to Ivany. Ivany, mi want God touch Ivany. Lady P nuh talk, and Lady P come and give mi lawyer. Look pon dat. Mi want God touch Ivany and mek she just, mi want dem just punish Ivany. Mi nuh want she get no deport. Mi want dem punish her. Mek she look into herself and shake up. And when she come out, she watch back all di live dem and see seh who she have as her friend inna her circle wasn't her friend. Her enemy dem her friend. Is her enemy dem is her friend.